Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб ётдюребиз. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республикада да устазланы кюнюн джарыкъ халда белгиледиле. Къарачай шахар округну водоканал организациясы къышхы кёзюуге хазырлыкъны юсюнден билдиреди. Къызыл Октябрь элде ал башланнган класслада кёб джылланы ишлеген Доттуланы Елизаветаны сохталары алгъышлайдыла устазны кюню бла. Бютеу къралыбыздача устазланы байрам кюнлерин белгилей, бизни республикада да ол кюннге уллу магъана бередиле. Атларын махтау бла айтдыргъан устазлагъа кърал саугъала эмда грамотала бердиле. Андан толуракъ хапар Халкечланы Зумратны репортажында къарагъыз. Устаз — ол джууаблы эм бек керекли усталыкъланы бириди. Аладыла сабийлеге окъуу, билим да берген, къарыуларын аямай хар дерслеринде сабийле ючюн къыйын салгъан. Ма ол затланы эсге ала, устазланы санагъат байрам кюнлерин белгилей, республиканы правительствосунда джыйылгъан устазланы Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны атындан сыйлы атла бердиле. Хар бир адамгъа да былай кюнле, былай, орусча айтсакъ, приятно, къарачайча айтсакъ да, бек къууандыралла. Адамны этгенин билселе да, кюрешгенин ангыласала да, анга да бек къууанабыз. Бютеу этгенибиз хар бир устазны да сабийле ючюн этебиз. Сабийле ючюн, миллетибиз ючюн, кърал ючюн. Ол себебден Аллах хар бир устазгъа да, хар бир сабийге да, хар бир атагъа-анагъа да къууанч кюнлени ёнчелеме берсин. Правительствону уллу залында уа республиканы парламенти бла правительствосуну тамадалары Россия Федерацияны президентини атындан сыйлы грамотала бла кърал саугъала бердиле. Аланы арасында джашауларын сабийле бла байламлы этиб, ишлерине толу берилген устазла кёб эдиле. Бу сыйлы байрамда, устазланы кюнюнде, бизни республиканы бютеу устазларын керти кёлюм бла, ачыкъ джюрекден алгъышлайма. Устазланы къыйынлары уллуду. Хар бир сабийге терен билим берген бла бирге, ала миллетибизни ашхы шартларын да бек сингдириб, джашауда тюз джюрюрге юретедиле. Халкечлени Зумрат, Токъланы Рашид, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Къачхыда кюнню ариулугъу табигъатха 20-21 градусха дери джылыу береди. Алай а кюн чыкъгъандан ургъан къаты джел сууукъну келтириб, кече 5-7 градусха дери тюшюрлюкдю. Тау районладан бюгюн кюн ачыкъ болса да, къалгъан джерледен суугъуракъды. 17-18 градусха дери джетеди. Кечеде да сууукъду, 4-5 градус боллукъду. Черкесск шахарда кюн ачыкъды, 20-21 градусха дери джылыу кюлтюрюллюкдю. Кюн чыкъгъан джанындан джелни ургъаны 9-10 метр секундха джетерикди. Кече температура 5-6 градусха дери тюшерикди. Ариу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске, в Центре развития предпринимательства с 10 по 13 октября. Рассрочка на 3 года без первого взноса и меховой жилет гарантированно в подарок. Ой, да с такими условиями я сама побежала! Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Къышхы сууукъла келгинчи, Къарачай шахарны суу бла баджаргъан водоканал организациясы адамлагъа джунчумазча талай джерде ремонт этиб, темир быргъыла бла кирсиз суу бардырырча мадарла къурагъандыла. Андан бу репортажыбызгъа къарагъыз. Къарачай шахарны водоканал организациясы къышхы сууукълада адамла суу джетмейин, инджилмезча мадарланы этгенлей турадыла. Ол ишни миллетни аллында джууаблылыкъны сезген, ишине да иее кёзден къарагъан Къочхарланы Джашарбек Сейитбийни джашы баджарады. Шахаргъа баргъан сууну башына барыб, Теберди Къобанны къатындан къараб башладыкъ. Къарачай шахарны кесине джерни теренинден къара сууладан тартыб аладыла. Бир айгъа 200 000 тонна суу кетеди былайдан. Шахаргъа суу ма былайдан келеди. Ма биз тургъан джерден энгишге бир 3 километр бла джарым 16 скважина барды. 21 метр теренликден таза кирсиз сууну чыгъаргъан этеди. Сора ма биз тургъан джерден суу къыш чёксе, Теберди да чёгеди, Къобан да чёгеди. Суу джетмей къалгъаны болады. Джетмесе, ол джетсин деп, подпитка дейле, инфильтрационный поля деп, бассейнден ма бу скважиналагъа, мындан грунт бла барады бу, прямо трубагъа бармайды. Ма былайда бир ай бла джарымны кюрешип, 736 миллиметр быргъыны ауушдурдукъ. Сууну джетмегени уа анданды, къыш болгъанлайына сууукъ заманда кранларын утеплить этмегенлейлерине, алай ачып къоялла да, бузламасын деп. Ол сагъатда расход уллу болады. Ол да тилегимди шахарчылагъа, Къарачай шахарына къарап, ма бусагъатда алагъа да айтханбыз, тилегенбиз. Къышха иги хазырланыгъыз, къыш сууукъ къыш боллукъду деп, кранларыгъызны джыл, неме, тап джарашдырыгъыз деп айтылгъанды. Аны тышында былайдан баргъан суу, ол 12, тогъуз этаж болгъан юйлеге чыгъып къалалмайды. Бу былайдан кесича барады самотёком. Аны ючюн джети хар уллу юйде, ол мийик юйледе насосный станцияла барла, второго подъёма дейдиле алагъа. Бусагъатда аланы барын да ревизия этип, насосларын, къайдам, джунчумайыкъ къышда деп, задвижкаларын, запорная арматура деп, ма аланы барын ревизия этип чыгъып келе турабыз. Бак анализлери иги болурчу, ма бусагъат алайда къайтырыкъбыз, бактерицидный установкала бардыла. Алада бир 40 атына лампа бар. Багъалалла ала, бир 10 000 сомду бир лампа. Ма аланы ауушдуруп, джарашдырып чыкъдыкъ быйыл. Ол да бир да уллу ишди. Суу джабылгъа керек задвижкаланы, аланы ауушдурабыз бусагъатда. Бир юйню азабы бла орамланы джабаргъа керек болады. Элни тыяргъа керек болады. Арай ол затла да болгъанда биз айтханбыз бу управляющий компаниялагъа, ТСЖ-лагъа, хар ким мадарыгъызны кёрюп, сууукъла тюшгюнчю, бир октябрны арасына ауушдуруп чыгъыгъыз, хар затыгъызны ревизия этип чыгъыгъыз, сиз да бир ючюн мен джабарыкъ тюлме орамланы деп, ол да бегигенди, ол джумушну да бардырабыз. Бюгюнлюкде шахарчыла бир суткагъа 6000 куб сууну хайырландырадыла. Сууну адамлагъа ариулап, кирсиз этип, санэпидстанцияны къуллукъчулары тинтип, быргъыла бла джиберирге эркинлик берсе, алай иги эдиле. Алай болур ючюн сууну аллын тыйып, кёл этип, кирин чёкдюрюп, аны тышында да ариулап, алай джибередиле. Къочхарланы Джашарбек суугъа хлорка къуюп, аны татыуун буздурмайын, ток лампала бла ариулап, кирсиз этеди. Ол ишни баджарыргъа тири къошулады тамада инженер Шыдакъланы Артур да. Хар биринде 10-ушар бактерицидный лампа барды. Ала бла запуск этгенбиз, миллетге ол тынчлы болду деп, саулукъларына башха хлордан эсе. Бек керек болса, хлорну да къошабыз. А так ма бактерицидный обеззараживать этип, сууну городха, шахаргъа ийип турабыз. Былайгъа келеди, былайгъа задвижкаланы ауушдургъанбыз, барын да джангыртханбыз. Ма бу былайдан барады основной суу, таза суу шахарыбызгъа, ма миллетибизге. Кёп юйню тюбюнде чирип турады задвижкала, ауушдурмайын туралла, промывать этмейин туралла системала. Сора ала бары да бизде отражаться этерге боллукъду. Аны ючюн тилекчибиз, къагъытла официально ийгенбиз ТСЖ-лагъа да, управляющий компаниялагъа, ауушдурсунла, промывать этсинле деп тилекчибиз. Алай бла суу уллу кенг труба бла Бирликни, Джингирикни юсю бла Къарачай шахаргъа барып, андан ары да башха джерлеге кетеди. Хар бир элде да, хар бир юйге да баргъан сууну быргъыладан эс бёлюп, къарап, эски трубаланы ауушдуруп тартадыла. Быйыл 300 метр трубаны ауушдургъан эселе, озгъан джыллада 3-4 километр суу быргъыланы ауушдургъандыла. Къышхы сууукълада адамла инджилмезча мадарланы этгенлей турадыла. Тотчуланы Ахмат, Джегутанов Роберт, «Джангылыкъла». Зеленчук районда Къызыл Октябрь элни школунда ууакъ класслагъа баргъан сохталагъа башха джерде орналгъан мекямда окъуйдула. Алагъа заманны излемине кёре хар не таплыкъла да этилгендиле. Чотчаланы Ахмат ары барып, хапар алып келгенди. Бизни республикабызда Къызыл Октябрь уллу эллени бирине саналады. Мында джашагъан адамланы саны 4000-ге джууукъ болады. Сабийле да анга кёре кёпдюле. Школну директору Аджиланы Руслан айтханнга кёре, быйыл джыл 1 сентябрда Биринчи классха келгенлени саны 47 болгъанды. Уллу школгъа сабийле сыйынмагъаны себепли, уакъ класслагъа баргъанланы айырып, эски школчукъну жангыртып, мында окъутадыла. Алай этгенлерини себеби неди десенг, гитче класслагъа баргъан сабийлеге мында кёп таплыкъла къуралгъандыла. Бу школ бек эртден бери турады. Уже бир 50 жыл болады бу школгъа. Былайда сабийле окъугъанлы. Элни баш жаны просто сабийлеге жуугъуракъ болур ючюн деп былайгъа аны бла неме этилген эди. Ары сыйыннган да этмейле. Тюзю, кабинетлерибиз жетмейин, былайда аны бла окъуйла. Кеслери болгъан былагъа иги болур. Уллу сабий да къатышмайын, кеслерича неме этмейин, ол табыракъды. Быйыл жангы китапла бергенле, анга кёре китап кереклилери жокъду. Бу вирусну юсюнден да полностью къолларын, затын жууп, температурасын да измерять этип, келген да, кетген да алай. Сабийлеге сынамлары уллу болгъан устазла Тоттуланы Елизавета, Бостанланы Фатима, Ажиланы Зульфа, Боташланы Кулина терен билим бередиле. Сабийле да ана тиллерин окъургъа, жазаргъа бек сюедиле. 30 жылдан асламды сабийлени эслерин окъуугъа бёлюп, билим алыргъа сюйдюрген Тоттуланы Елизаветаны талай кере олимпиадалада, конкурслада алчы орунлагъа ие болгъанына шагъатлыкъ этген махтау грамоталары барды. Сабийле да аны бек сюедиле, айтханын этедиле. Ана тилде назмуланы азбар айтадыла. Мен барама школгъа, айырмагъа окъургъа, устазыма айтханын чарыкъдырмай толтурургъа. Ишде мен артха къалмазма, окъууда чабарыма, школуму да бошаргъа усталыкъ дарыма. Къарачай тилим, бай тилим, жулдуз тилим, ай тилим, къарча тилим, науруз тилим, будиян тилим, трам тилим. Бара-бара баз тапдым. Базны ичинде таракъ тапдым. Таракъны аммагъа бердим. Амма меннге баппу берди. Баппуну итге атдым. Ит меннге кючюк берди. Кючюкню къойчугъа бердим. Къойчу меннге къозу берди. Ана тилим, жан тилим, тин байлыкъны анасы, ана тилим, бал тилим, жашаууму анасы, ана тилим, жан тилим, чакъдыраса сёзлени, ана тилим, бал тилим, учундураса кёллени. Бюгюнлюкде гитче сабийлени эслерин окъуугъа бургъан да тынч тюлдю. Алай болса да, Елизавета Султановна амал табады алагъа да. Дерслерин жангы жорукъла бардырады. Ана тилни бек сюебиз, сюйюп окъуйбуз. Ала сюйюп окъур ючюн, уроклагъа къууанып келир ючюн биз компьютерле бла кюрешебиз. Артыкъ да эс бёлгенибиз бизни ма бу инновационный техникала, компьютер, интерактивный доска бла ишлейбиз. Сабийле сюйюп этелле, кесибиз презентацияла этебиз сабийле бла бирге. Ала бирери-бирер затны алып келип, бирге къошуп кюрешебиз. Бир да сюйюп ишлейле. Аны бусагъатда барысы телефонла бла, компьютерле бла усталла да, кеслери уста этип къоялла сабийле. Оюнланы этебиз. Къайдам, буруннгу адетлени этебиз, спектакльле салабыз. Кесибизни миллетибизни тилин, байлыгъын кёргюзтюрге деп сабийлеге ол цельни алып ишлейбиз да, аны этгеннге санайбыз. Хар бир классда да коронавирус ауруудан сакъланырча, къолларына жагъарча, жууарча дарманла салыныпдыла. Эртден сайын сабийлени температураларын ёлчелейдиле. Бу ишге устазла бек сакъдыла. Гитче сабийле окъугъан классла алай уллу болмасала да, ичлери да жылыды, печлери барды. Заман жетсе уа, уллу школгъа барып, анда азыкъ ашаргъа автобусха минедиле. Биз устазланы ётген байрам кюнлери бла алгъышлайбыз, ишлеринде уллу жетишимле да тежейбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа Халкечланы Зумратны «Саугъагъа жыр» деген бериуюне къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.